7 kaq capítulo. Madián casta runakunata Gedeón vencesqanmanta. Paqarinnintin tutapayta hatariruspankum, Jerobalwan sutichasqa Gedeón hinaspa paywan kaq llapallan runakuna, Harod pukyu yakupa ladonpi karpankuta sayachirqaku. Madián casta runakunapa campamentunmi karqa More muqupa hichpan qichwapi. Chay campamentoqa karqa Israel tropakunapa norte lawninpim. Hinaptinmi Tayta Dios nirqa Gedeonta: Madián casta runakunata makikiman churanaypaqqa qanwan kaq runakunam achkallaña kachkan. Israel castakunaqa yanqañataqmi contraypi alabakunman. Kikiykum librakunikuqa, nispa. Kunanyá runakunaman willachiy. Pipas manchakuqqa otaq umpu kaq runaqa Galaad urqumantayá kutikuchun, nispa. Hinaptinmi chay runakunamanta 22,000 kutikuptinku, qiparurqaku 10,000llaña. Aswanqa Tayta Diosmi Gedeonta nirqa: Runakunaqa achkaraqmi, yakumanyá paykunata pusay. Chaypim huk kutitawan pruebamusqayki pikunam qanwan rinanta, chaynataq pikunam qanwan mana rinantapas, nispa. Gedeonmá runakunata pusarqa yakuman. Chaypim Gedeonta Tayta Dios nirqa: Pipas allqu hina qallunwan yaku tomaqtaqa huklawmanmi sayachinki. Pipas qunqurakuykuspa yaku tomaqtañataqmi huklawman sayachinki, nispa. Makinwan huqarispa yaku tomaqkunam karqa 300 qarikuna, wakinkunañataqmi karqa qunqurakuykuspa yaku tomaqkuna. Chaymi Gedeonta Tayta Dios nirqa: Kay 300 allqu hina yaku tomaq qarikunawan libraspaymi Madián casta runakunata makikiman churasaq. Wakinqa sapakamayá maymi kasqanman kutikuchunku, nispa. Chaymi mana akllasqa Israel casta runakunata Gedeón kutichirqa wasinkuman, ichaqa manaraq pasakuchkaptinkum huñurachirqa huqawninkutawan cornetankuta. Chay 300 qarikunatañataqmi qiparachirqa. Madián casta runakunapa campamentunqa kachkarqa uray pampapim. Chay tutam Gedeonta Tayta Dios nirqa: Hatarispa uraykamuy Madián casta runakunapa campamentunman. Paykunataqa makikimanmi churasaq. Peleanaykipaq uraykuyta manchakuspaykiqa, sirvientiki Furawanyá campamentuman riy. Chay campamentupi rimasqankuta uyarispaykim kallpanchakunki, hinaspam campamentupa contranpi uraykunki, nispa. Hinaptinmi sirvienten Furawan rirqa armasqa kaq campamentupa patanman otaq campamento cuidaqkunapa kasqanman. Chay pampapimá Madián casta runakuna, Amalec casta runakuna hinaspa intipa qispimunan lawmanta kaq runakuna, aqarway urukuna hina achka-achkallaña mastarayachkasqaku. Camellonkupas lamar quchapa patanpi aqu hinañam mana yupay atina kachkasqa. Campamentoman Gedeón chayaruptinmi, soldademasinman huk runa musquyninta kaynata willachkasqa: Musquyninpim qawachkasqani cebada tantata Madián casta runakunapa campamentunkama kuchpakamuchkaqta. Chaymi karpata hapiruptin karpa wichiykurqa, nispa. Hinaptinmi chay soldadomasinñataq nirqa: Chay musquyqa Israel casta Joaspa churin Gedeonpa guerrapi ganananmanta willakuymi. Diosmi Madián casta runakunata llapallan campamentuntinta Gedeonman quykunqa, nispa. Gedeonmi musquy willakusqanta hinaspa imam ninanta uyariykuspan Tayta Diosta adorarqa. Israel castakunapa campamentunman kutirispanmi nirqa: Hatariychikyá, Tayta Diosmi Madián casta runakunapa campamentunta quykuwasunchik, nispa. Chay 300 runakunata kimsaman rakiruspanmi sapakamaman cornetata qurqa. Quykarirqataqmi ukunpi ratachkaq mecheruyuq puyñukunatapas. Paykunatam nirqa: Madián casta runakunapa campamentunpa patanman chayaruptiymi qamkunapas rurankichik ñuqapa rurasqayta hina. Llapallan riqkunawan tukaptiykum qamkunapas tukankichik tukuy campamentupa muyuriqninpi, hinaspam qaparinkichik: Tayta Diosrayku hinaspa Gedeonraykum peleaniku, nispa. Tutaña yaqa 10 horata campamento cuidaqkunata cambiaruptillankum, Gedeonpa pusasqan 100 runakuna campamentoman chayarurqaku, hinaspam cornetankuta tocarqaku. Sapakamam pakirqaku puyñu apasqankutapas. Chay kimsaman rakikusqanamá tocarqaku cornetankuta, hinaspam pakirqakutaq puyñunkutapas. Ichuq makinkuwan mecheruta hapispankum, alliq makinwanñataq cornetata hapirqaku tocanankupaq, hinaspam qaparirqaku: Tayta Diosrayku hinaspa Gedeonraykum peleaniku, nispa. Israel casta runakuna sapakama campamentopa muyuriqninpi sayaruptinkum Madián casta runakunaqa lliw tropantin qaparillawanña lluptirqaku. 300 Israel casta runakuna cornetankuta tocaptinmi lliw campamentopi kaq Madián casta runakunata kikinkupurallata Tayta Dios espadawan peleanarachirqa. Paykunaqa lluptirqaku Sesera lawman riq Betsita lawkamam, chaynataq Tabat lawpa hichpanpi kaq Abel Mehola llaqtapa linderunkamam. Chaymantam Gedeón qayachirqa Israelpa miraynin Neftali ayllu runakunata, Aser runakunata, chaynataq llapallan Manases ayllu runakunatapas. Paykunataqa qayachirqa Madián casta runakunata qatinankupaqmi. Willakuqkunataqa kacharqataqmi Efraín urqukunapi yachaq llapallan runakunamanpas. Paykunatam kaynata nichimurqa: Rispayá Madián casta runakunata hapimuychik. Betbara llaqtapa hichpanpi Jordan mayupa vadonkunatayá dueñochakamuychik manaraq paykuna chayaruchkaptinku, nispa. Chaymi llapallan Efraín casta runakuna huñunakuruspa Betbara llaqtapa hichpanpi Jordan mayupa vadonkunata dueñochakururqaku. Presucharurqakutaqmi Madián casta tropakunapa iskay kamachiqnintapas otaq Orebtawan Zebta. Chay Oreb sutiyuq runatam wañurachirqaku Oreb sutiyuq qaqapi. Zebtañataqmi wañurachirqaku Zeb sutiyuq uvas sarunanku pozopi. Madián casta runakunata qatispankum rey Orebpa hinaspa rey Zebpa umankunata apamurqaku Gedeonman Jordan mayupa chimpanmanta. 8 kaq capítulo. Madián casta runakunapa reyninkunata Gedeón presuchasqanmanta. Efraín casta runakunam ichaqa Gedeonta nirqaku: Imanasqamá kaytaqa ruraruwankiku? Imanasqamá Madián casta runakunapa contranpi peleaq richkaspaqa manaqa qayamuwarqankikuchu? Nispa. Paywan llumpayta churanakuruspankum piñakururqaku. Chaymi Gedeonñataq nirqa: Qamkunaqa ñuqapa rurasqaymantapas aswan mastam rurarunkichik. Ñuqayku Abiezer castakunaqa uvas cosechachkaq hina asllatam rurarqaniku. Efraín castakunañataqmi pallapaq hinalla kachkaspapas astawan mastaraq rurarqankichik. Diosmi Madián casta tropakunapa kamachiqninku Orebtawan Zebta qamkunaman quykusurqankichik. Chaynaqa ñuqapa rurasqayqa manam igualanchu qamkunapa rurasqaykichikmanqa, nispa. Chaynata niruptinmi Gedeonpa contranpi piñakuyninku tanirurqa. 300 riqmasin runakunapiwan Jordán mayuman Gedeón chayaruspanmi chimparurqaku. Pisipasqa kachkaspankupas enemigonkutam qatirqaku. Sucot llaqtaman chayaruptinkum chaypi runakunata Gedeón nirqa: Amayna kaspayá kay pusasqay runakunaman as mikuyllaykichiktapas quykapuwaychik. Paykunaqariki pisipasqam kachkanku. Ñuqaykuqa Madián casta runakunapa reynin Zebatawan Zalmunatam qatichkaniku, nispa. Hinaptinmi Sucot llaqtapi kamachikuqkunañataq nirqaku: Zebatawan Zalmunataqa hapirunkiñachu tropaykikunaman mikuchinaykupaqqa, nispa. Gedeonñataqmi nirqa: Zebatawan Zalmunata makiyman Tayta Dios churaykamuptinmi cuerpoykichikta llikiparusaq chunniqpi kichkakunawan hinaspa qoto-qotokunawan, nispa. Chaymanta Penuel llaqtaman chayaruspanñataqmi chaypipas hina chaynallatataq mañakurqa, hinaptinmi chaypi yachaqkunapas Sucot llaqtayuqkuna hinalla nirqaku. Chaymi Gedeonñataq nirqa: Venceramusqaymanta kutimuspayqa wak torrekichiktam tuñirachisaq, nispa. Chay Zebawan Zalmuna reykunam kachkarqaku Carcor llaqtapi. Paykunawantaqmi kachkarqa yaqa 15,000 tropakunapas. Chay tropakunaqa karqa intipa qespimunan lawmanta kaq puchuq tropakunam. Espadawan peleaq 120,000 soldadokunam wañururqakuña. Gedeonmi carpapi yachaqkunapa purinanku ñanman chayarurqa. Chay ñanmi karqa Noba llaqtapa chaynataq Jogbeja llaqtapa intipa qespimunan lawpi. Chay tropakunapa campamentontam qonqayllamanta atacarurqa. Chaymi Sebawan Zalmuna lluptirurqaku, hinaptinmi Gedeonñataq qatispan Madián runakunapa chay iskaynin reyninkunata presocharurqa. Llapallan tropankunatapas sinchillatañam katkatatachirqa. Hinaptinmi Joaspa churin Gedeón kutimurqa guerramanta Jeres qasanta. Sucot llaqtapi yachaq huk mozota hapiruspa tapuptinmi chay mozoqa Sucot llaqtapa 77 anciano autoridadkunapa sutinta qellqaykuspa quykurqa. Sucot llaqtaman chayaruspanmi chaypi yachaq runakunata Gedeón nirqa: Yuyachkankichikchu Sebamantawan Zalmunamanta? Paykunaraykum penqayman churawaspa niwarqankichik: Sebatawan Zalmunataqa hapirunkiñachu pisipasqa tropaykikunaman mikuchinaykupaqqa, nispa. Kayqayá chay reykunaqa. Gedeón chaynata niruspanmi Sucot llaqtapi ancianokunata hapiruspa chunniqpi wiñaq kichkakunawan hinaspa qoto-qotokunawan castigarqa. Chaynallatataqmi Penuel llaqtapi torretapas tuñichispan llaqtapi runakunata wañurachirqa. Chaymantam Sebatawan Zalmunata Gedeón tapurqa: Tabor moqopi wañuchisqaykichik runakunaqa imayna runakunataq karqa? Nispa. Hinaptinmi paykunañataq nirqaku: Paykunaqa karqa qam kaqllam. Sapakamam rikchakurqaku reypa churinman, nispa. Chaymi Gedeonñataq nirqa: Wawqiykunam paykunaqa karqa. Mamaypa wawankunam paykunaqa karqa. Tayta Diosraykum jurani, paykunata mana wañuchiptikichikqa ñoqapas manam wañuchikichikmanchu karqa, nispa. Chaymi Gedeón piwi churin Jeterta nirqa: Wañurachiy kay runata, nispa. Chay mozom ichaqa espadanta mana hurqurqachu warmaraq kaspa manchakusqanrayku. Hinaptinmi Sebawan Zalmunañataq Gedeonta nirqa: Qari kaspaykiqa qamyá wañuchiwayku, nispa. Hinaptinmi paykunata kikin Gedeón wañurachispan camellonkunapa kunkanpi llullu killaman rikchakuq adornokunata apakurqa. Hinaptinmi Israel runakunañataq Gedeonta nirqaku: Madián casta runakunamanta librawachkaspaykikuqa qamyá gobiernawayku, gobiernawachunkutaqyá miraynikikunapas, nispa. Chaymi Gedeonñataq nirqa: Manam ñoqapas nitaq mirayniykupas gobiernakikumanchu. Tayta Diosmi qamkunataqa gobiernasunkichik. Ichaqa kayllatam mañakuykichik: Sapakamayá quykuwaychik aretekuna qechumusqaykichikta, nispa. Chay vencerachikuq runakunaqa Ismael casta runakuna kasqankuraykum qori areteyuqkama karqaku. Israel casta runakunam Gedeonta nirqaku: Tukuy sonqoykumantam qosqaykiku, nispa. Chaymi llikllata mastaykuspa chayman sapakama qechumusqanku aretekunata churarqaku. Gedeonpa mañakusqan qorimanta llapallan aretekunapa llasayninqa karqa yaqa 19 kilom. Ichaqa manam yuparqakuchu llullu killaman rikchakuq adornokunataqa, nitaq huk rikchaq aretekunatapas, nitaq Madián casta reykunapa grosella pachankunatapas, nitaq camellonkunapa kunkanpi collarkunatapas. Chay adornokunamanta huk efodta Gedeón rurarachispanmi churachirqa Ofra llaqtapi. Chay efodtam Israel casta llapallan runakuna pierdekuq warmi hina adorarqaku. Chaywanmi huchallikurqa Gedeonpas chaynataq familiankunapas. Chaynapimá Madián casta runakunaqa Israel casta runakunapa qayllanpi humillachisqa karqaku. Manañam haykapipas umankutaqa huqarirqakuchu. Chaylawpiqa manam guerra karqachu 40 wata. Gedeón kawsanankamaqa hawkallamá kawsakurqaku. Gedeonpa wañukusqanmanta. Joaspa churin Jerobalmi wasinman pasakuspan chaypi yacharqa. Payqa achka warmiyuq kasqanraykum 70 churiyuq karqa. Siquem llaqtapi kaq compañeranpipas karqam Gedeonpa churin. Paytam suticharqa Abimelecwan. Joaspa churin Gedeón machuña wañuruptinmi taytan Joaspa sepulturanpi pamparurqaku. Chay sepulturam karqa Abiezer castakunapa kasqan Ofra llaqtapi. Gedeón wañuruptinmi ichaqa Israelpa mirayninkuna yapamanta huchallikurqaku pierdikuq warmi hina, paykunaqa Baal sutiyuq taytachakunataña adorarqaku. Paykunaqa Baal-Berit sutiyuq taytachatam diosninkupaq akllakuykurqaku. Chaymi Israelpa mirayninkuna yupaychasqanku Tayta Diosta qunqarurqaku. Muyuriqnin nacionkunapi llapallan enemigonkumanta libraqnin Tayta Diostamá qunqarurqaku. Manataqmi riqsikurqakuchu Israel casta runakunapaq Jerobaalwan sutichasqa Gedeonpa tukuy allinkuna rurasqantapas. 9 kaq capítulo. Abimelecpa gobiernasqanmanta. Jerobaalpa churin Abimelecmi mamanpa castankunapa kasqan Siquem llaqtaman rirqa, hinaspam rimanakamurqaku mamanpa llapallan familiankunawan kaynata: Amayna kaspayá Siquem llaqtapi llapallan kamachikuqkunata kaynata niychik: Mayqantataq munawaqchik? Jerobaalpa llapallan 70 churinkuna gobiernasunaykichiktachu icha ñuqalla gobiernanaytachu? Amayá qunqaychikchu ñuqaqa qamkunapa aylluykichik kasqayta, nispa. Siquem llaqtapi kaq llapallan kamachikuqkunaman tukuy kay palabrakunata mamanpa kastan runakuna Abimelecpa favorninpi rimaruptinmi chay llaqtapi runakuna ratakuykurqa Abimelecman, payqa ayllunchikmi, nispa. Medio kilo masnin qullqita Baal-Beritpa templonmanta Abimelecman quykuptinkum, chaywan contratarurqa yanqa puriq qilla runakunata. Chay runakunataqa contratarurqa payta puriysinanpaqmi. Chaymi Ofra llaqtapi yachaq taytanpa ayllunkunaman Abimelec rispan, Jerobaalpa 70 qari churinkunata otaq wawqinkunata wañurachirqa huk rumipa hawallanpi. Jerobaalpa sullka churin Jotanmi ichaqa mana wañururqachu pakakurusqanrayku. Siquem llaqtapi llapan yachaqkunam huñunakururqaku Milo barriopi, llapallan kaqkunapiwan hinaspam rispanku Abimelecta reypaq churarurqaku Siquem llaqtapi otaq encina sachapa hichpanpi. Chaytaqa rurarqaku adorasqanku pilarpa ladunpim. Jotanman willaykuptinkum pasarqa Gerizim moqopa puntanman, hinaspam chaymanta qayakamurqa kaynata: Siquem llaqtapi kamachikuqkuna, uyariwaychik. Qamkunatapas Diosyá uyarisunkichik. Huk kutipi sachakuna kikinkupaq reyta akllayta munaspanku, aceituna sachata nisqaku: Qamyá gobiernawayku, nispa. Chaysi aceituna sachañataq nisqa: Aceite qunaytachu dejaruyman sachakunata gobiernanaypaq? Chay aceitewanmi Diospas chaynataq runakunapas honrasqa kanku, nispa. Hinaptinsi sachakunaqa nisqaku higo sachataña: Qamñayá gobiernawayku, nispa. Hinaptinsi higo sachañataq nisqa: Allin miski ruruytachu dejaruyman sachakunataña gobiernanaypaq? Nispa. Chaymanta sachakunaqa nisqaku uvas sachataña: Chaynaqa qamñayá gobiernawayku, nispa. Hinaptinsi uvas sachañataq nisqa: Diostapas chaynataq runakunatapas kusichiq vinoytachu dejaruyman sachakunataña gobiernanaypaq? Nispa. Hinaptinsi llapallan sachakunaqa qoto-qotutaña nisqaku: Qamñayá gobiernawayku, nispa. Hinaptinsi qoto-qotuqa nisqa: Cheqaptapuni gobiernanaypaq churawaspaykichikqa, hamuspayá ñoqapi llantukuychik. Mana chayna kaptinqa ñoqamanta nina lluqsiruspanyá Libanopi cedrokunata ruparuchun, nispa. Kunanyá tapusqaykichik: Abimelecta reypaq churaspaykichikqa allin rurayman hinachu rurarunkichik? Jerobaltapas chaynataq ayllunkunatapas allintachu rurarunkichik? Paypa rurapususqaykichikman hinachu pagarunkichik? Taytayqariki qamkunarayku peleaspanmi vidantapas peligroman churarqa Madián casta runakunamanta librasunaykichikpaq. Qamkunañataqmi taytaypa ayllunkunapa contranpi kunan hatarirunkichik hinaspam huk rumipa hawallanpi 70 qari churinkunata wañurachinkichik. Hinaspam Siquem llaqtapi yachaq runakunapa gobiernaqninpaqña churarunkichik taytay Jerobalpa sirvientanpa wawan Abimelectapas. Chaynataqariki rurarunkichik aylluykichik kasqanraykum. Sichu allin rurayman hina taytay Jerobalwan hinaspa ayllunkunawan kunan ruraspaykichikqa, chay Abimelecwanyá kusikuychik. Paypas qamkunawantaqyá kusikuchun. Mana chayna kaptinqa Abimelecmanta nina lluqsiramuspanyá ruparuchun Siquem llaqtapi runakunatawan Milo barriopi yachaqkunata. Chay llaqtamantapas nina lluqsiramuspanyá Abimelectapas ruparuchun. Chaynata niruspanmi Jotamqa lluptikurqa Beer llaqtaman. Chaypiqa yacharqa wawqin Abimelecmanta pakakunanpaqmi. Chaynapim Abimelecqa Israel casta runakunapi 3 wataña munaychakurqa. Ichaqa mana allin espirituta Abimelecmanwan Siquem llaqtapi yachaqkunaman Dios kachaykuptinmi Abimelecta paykuna traicionarurqa. Chaynataqa Diosmi rurarqa Jerobalpa 70 qari churinkunata Abimelec wañurachisqanrayku. Chaynataqa rurarqa wawqinkunata wañurachiq Abimelecta vengakunanpaqmi, chaynataq Siquem llaqtapi yachaqkunatapas yanapasqankumanta vengakunanpaqmi. Siquem llaqtapi yachaqkunam urqukunapa puntanpi churarurqaku watiqaqkunata. Chaykunapiqa churarurqaku llapallan ñannin pasaqkunata suwanankupaqmi. Chaykunamantam Abimelecman willarqaku. Huk punchawmi Ebedpa churin Gaal sutiyuq runa wawqinkunawan pasarqa Siquem llaqtaman, hinaptinmi Siquem llaqtapi yachaqkuna confiakurqaku paypi. Chay Siquem llaqtayuqkunam chakraman rispanku uvasninkuta pallarqaku, hinaspam uvasta saruspa fiestata rurarqaku. Diosninkupa templonman yaykuspamá mikuspa hinaspa upyaspa Abimelecta ñakarqaku. Ebedpa churin Gaalmi nirqa: Pitaq Abimelecqa Siquem llaqtapi yachaqkuna payta servinanchikpaq? Manachum payqa Jerobalpa churin? Manachum Zebulpas paypa yanapaqnin? Siquempa taytan Hamorpa castankunatayá servispaqa serviychik. Amayá servisunqa Abimelectachu. Amalaya qamkunapi munaychakuq rikuriruyman. Chayna kaptinqa Abimelecta qarquruspaycha niyman: Tropaykikunata yapaspayá peleananchikpaq lluqsimuy, nispa. Ebedpa churin Gaalpa rimasqankunata llaqtapi gobernador Zebul uyariruspanmi sinchita piñakururqa. Chaymi mana pipapas yachasqallanta willakuqkunata kacharqa Abimelecman kaynata nimunankupaq: Ebedpa churin Gaalmi wawqinkunapiwan hamurunku kay Siquem llaqtaman, hinaspankum runakunata hatarichichkanku qampa contraykipi. Chaynaqa kunan tutayá qanwan kaq soldadokunapiwan rispa watiqaqkunata churamuy chakrakunapi. Hinaspayá paqarin inti qispimuytaña llaqtaman pasaykuy, chaynapim runankunapiwan contraykipi Gaal lluqsimuptin munasqaykiman hina ruranki, nispa. Chaynapimá Abimelecqa llapallan tropankunapiwan tutan rispanku tawaman rakinasqa Siquem llaqtata watiqarqaku. Llaqtapa punkunman Ebedpa churin Gaal lluqsiramuptinmi Abimelecpas llapallan tropankunapiwan pakakusqankumanta lluqsiramurqaku. Chaymi tropakunata Gaal qawaykuspan Zebulta nirqa: Qaway, urqukunapa puntanmantam runakuna uraykamuchkan, nispa. Hinaptinmi Zebulñataq nirqa: Qamqa rikuchkanki urqukunapa llantuynintam runakunata hina, nispa. Chaymi Gaalñataq huktawan nirqa: Qaway, runakunam uraykamuchkan allpapa pukutin sutiyuq urqumanta. Wakin tropañataqmi hamuchkan adivinaqkunapa encina sachan sutiyuq ñanninta, nispa. Hinaptinmi Zebulñataq nirqa: Maytaq tukuy rimasqaykiqa? Qamqariki nirqanki: Pitaq Abimelecqa payta servinanchikpaq, nispam. Manachu paykunaqa mana kaqllapaq hapisqayki runakuna? Chaynaqa kunan lluqsispayá peleamuy, nispa. Hinaptinmi Siquem llaqtapi yachaqkunata pusaspa Gaal lluqsirqa Abimelecpa contranpi peleamunanpaq. Ichaqa Gaalta Abimelec qatiptinmi paypa qayllanmanta lluptirurqa, chaymi Siquem llaqtapa zaguan punkunpipas achkaq wañururqaku. Abimelecmi qiparurqa Aruma sutiyuq sitiopi. Gaaltawan ayllunkunañataqmi Zabul qarqururqa manaña Siquem llaqtapi yachananpaq. Paqarinnintin punchaw Siquem llaqtayuq runakuna campoman lluqsiruptinkum Abimelecman willamurqaku. Chaymi payqa tropankunata kimsaman rakiruspa campopi watiqarqaku. Runakuna Siquem llaqtamanta lluqsiramuptinmi pakakusqankumanta lluqsiramuspanku paykunawan pelearqaku. Abimelecmi paywan kaq tropankunapiwan pasaspa llaqtapa punkunta dueñochakururqaku. Iskayman rakinasqa wakin tropankunañataqmi campopi kaqman pawaykuspanku lliwta wañurachirqaku. Abimelecqa tukuy punchawmá Siquem llaqtapa contranpi pelearqa. Chay llaqtata dueñochakuruspanmi chaypi runakunatapas wañurachirqa. Llaqtatapas purmarachispanmi kachitaraq maqchiykurqa. Siquem llaqtapa torrenpi llapallan kaqkuna Abimelecpa rurasqanta uyariruspankum El-Berit taytachapa templonpa torrenman yaykururqaku. Chay Siquem llaqtapa torrenpi llapallan yachaqkuna huñunakurusqankutam Abimelecman willaykurqaku. Hinaptinmi payqa Salmón orqoman rirqa llapallan tropankunapiwan, hinaspam sachapa kallmanta hachawan kuchuruspa hombrokuykurqa. Hinaspam runankunata nirqa: Rurasqayta hina apurawman ruraychik, nispa. Chaynapimá llapallan tropankunapas sapakama sachapa kallmankunata kuchuspanku Abimelecta qatirqaku Siquem llaqtapa torrenkama. Chay torrepa muyuriqninman kallmakunata montuykuspankum chay torreta kañaykurqaku. Chaynapim Siquem torrepi llapallan kaqkuna warmipas qaripas wañururqaku yaqa 1000 runakuna. Abimelecqa rirqataqmi Tebes llaqtamanpas, hinaspam chay Tebes llaqtata muyuruspan dueñochakururqa. Chay llaqtapa chawpinpim karqa qaqay-qaqay torre. Chaymanmi lluptikurqaku llapallan qarikuna, warmikuna, chaynataq llaqtapi llapallan yachaqkunapas, hinaspam punkukunata wichqaruspanku torrepa hawanman seqarurqaku. Hinaptinmi Abimelecñataq peleastin torrepa punkunman chayarurqa. Kañaykunanpaq kachkaptinñam huk warmi pakisqa tuna urumita kachaykamurqa Abimelecpa umanman, hinaptinmi umanta pakirurqa. Chaymi arman apaq soldadonta apurawllamanña nirqa: Espadaykita hurquspa wañurachiway, yanqam warmim wañurachin nispa ninmanku. Hinaptinmi arman apaq runa espadawan pasarachiptin wañururqa. Abimelecta wañusqataña Israel casta tropakuna qawaykuspankum sapakama wasinkuman kutikurqaku. Chaynatamá Abimelecman Dios pagarqa, taytanpa contranpi mana allinta ruraspa 70 wawqinkuna wañurachisqanmanta. Siquem llaqtayuq llapallan runakunapa tukuy mana allin rurasqantam Dios kikinkupa hawanman kutichipurqa. Jerobalpa churin Jotampa ñakasqanmá paykunapiqa cumplikurqa. 10 kaq capítulo. Tolapa chaynataq Jairpa gobiernasqanmanta. Abimelec wañuruptinmi Fuapa churin Tola hatarimurqa Israel casta runakunata librananpaq. Chay Fua sutiyuq runaqa karqa Isacar ayllumanta Dodopa churinmi. Chay Tola sutiyuq runaqa yacharqa Efraín urqukunapi kaq Samir llaqtapim. Paymi Israel casta runakunata gobiernarqa 23 wata. Wañuruptinñataqmi pamparurqaku Samir llaqtapi. Tola wañuruptinmi Galaad lawmanta kaq Jair sutiyuq runa hatarimurqa. Paymi Israel casta runakunata gobiernarqa 22 wata. Jairpam karqa 30 churinkuna. Paykunam 30 asnokunapi sillakuqku, 30taqmi llaqtankupas karqa. Kay libro qellqasqa kasqan punchawkamam Jairpa llaqtankunawan sutichasqa karqa chay llaqtakunaqa. Chay llaqtakunaqa kachkan Galaad lawpim. Jael wañuruptinmi pamparurqaku Camón llaqtapi. Israel castakunata Amón castakuna ñakarichisqanmanta. Israelpa mirayninkunam ichaqa yapatawan Tayta Diospa qayllanpi mana allinta rurarqaku. Paykunamá adorarqaku Baal taytachakunata, Astarte sutiyuq mamachakunata, Aram nacionpa taytachankunata, Sidon llaqtapa taytachankunata, Moab casta runakunapa taytachankunata, Amonpa mirayninkunapa taytachankunata, hinaspa Filistea casta runakunapa taytachankunata. Tayta Diosta saqeruspa manaña paytachu adorarqaku. Chaymi Israel castakunapa contranpi Tayta Dios piñakuruspan quykurqa Filistea casta runakunamanwan Amonpa mirayninkunamanña. Chay watamantapunim Israelpa mirayninkunata venceruspa 18 wata ñakarichirqaku Jordan mayupa chimpan Amor casta runakunapa ñawpaq allpanpi. Galaad lawpi kaq Israelpa llapallan mirayninkunatamá paykunaqa ñakarichirqaku. Amonpa mirayninkunaqa Jordán mayutapas chimparurqakutaqmi Judá ayllupa, Benjamín ayllupa hinaspa Efraín ayllupa contranpi peleanankupaq. Chaynapim Israel casta runakunaqa sinchi sasachakuypi tarikurqaku. Hinaptinmi Tayta Diosta Israelpa mirayninkuna qayakurqaku kaynata nispanku: Qampa contraykipim huchallikuruniku. Qam Diosniykuta qipanchakuruspaykum Baal sutiyuq taytachakunataña adorarqaniku, nispa. Hinaptinmi Israelpa mirayninkunata Tayta Dios nirqa: Qamkunatam ñakarichisurqankichik Egipto nacionniyuq runakuna, Amor casta runakuna, Amonpa mirayninkuna, Filistea runakuna, Sidón llaqtayuq runakuna, Amalec casta runakuna, hinaspa Maón casta runakuna. Hinaptinmi ñakarichisqa kaspa qayakuwaptikichik paykunamanta librarqaykichik. Aswanqa qamkunam qipanchakuruwaspaykichik taytacha mamachakunataña adorarqankichik. Chaymi qamkunataqa manaña librasqaykichikchu. Rispayá akllakusqaykichik taytacha mamachakunataña qayakamuychik. Paykunayá ñakarichisqa kasqaykichik tiempopi librasunkichik, nispa. Chaymi Israelpa mirayninkunañataq Tayta Diosta nirqaku: Huchallikurunikum. Qamyá munasqaykita ruray ñuqaykuwan. Ruegakullaykikum kunanllañayá libraykuwayku, nispa. Kikillankumanta huklaw nacionpa taytachankunata saqiruspankum Tayta Diostaña adorarqaku. Chaymi Israelpa mirayninkunataqa ñakarisqankumanta Dios llakipayarikurqa. Amonpa mirayninkuna guerrapaq huñunakuruspam Galaad lawpi campamentonkuta sayachirqaku. Israelpa mirayninkunapas huñunakuruspankum Mizpa llaqtapa hichpanpi campamentonkuta sayachirqaku. Hinaptinmi Galaad lawpi runakuna kamachiqninkunapiwan ninakurqaku: Pipas Amonpa mirayninkunapa contranpi peleay qallariqmi kanqa Galaad lawpi llapallan yachaqkunapa jefen, nispa. 11 kaq capítulo. Jeftey sutiyuq jefenkumanta. Galaad lawmanta kaq Jefteymi karqa valeroso soldado. Payqa chuchumika warmipa wawanmi karqa. Jefteypa taytanñataqmi karqa Galaad. Warminpipas karqam Galaadpa churinkunaqa. Chay churinkuna wiñaruspanmi Jefteyta wasinmanta qarqururqaku kaynata nispa: Huk warmipa wawan kasqaykiraykum taytanchikpa wasinpiqa mana herenciata chaskiwaqchu, nispa. Chaymi Jefteyqa wawqinkunamanta lluptiruspa Tob lawpi yacharqa. Qella runakuna payman hukllawakuykuptinmi paykunawan lluqsiqku. Tiempomantañam Amonpa mirayninkuna Israel castakunawan pelearqaku. Chayraykum Galaad lawpi ancianokuna rirqaku Tob lawmanta Jefteyta pusamunankupaq. Paytam nirqaku: Hakuchikyá jefeyku kanaykipaq, chaynapi Amonpa mirayninkunapa contranpi peleamunanchikpaq, nispa. Hinaptinmi Jefteyñataq Galaad lawpi ancianokunata nirqa: Manachum qamkunaqa chiqniwaspaykichik taytaypa wasinmanta qarqumuwarqankichik? Llakipi kaspaykichikñachum kunan hamuwankichik? Nispa. Hinaptinmi paykunañataq nirqaku: Sasachakuypi kasqaykuraykumá kunan hamuniku ñuqaykuwan rinaykipaq, hinaspa Amonpa mirayninkunapa contranpi peleaspa Galaad lawpi llapallan yachaqkunapa jefenña kanaykipaq, nispa. Hinaptinmi Jefteyñataq nirqa: Sichu Amonpa mirayninkunapa contranpi peleaq kutichiwaptikichik, Tayta Dios vencechiwaptinqa, qamkunapa jefekichikmi kasaq, nispa. Hinaptinmi Galaad lawpi ancianokunañataq nirqa: Tayta Diosyá testigonchik kachun, nisqaykiman hinam rurasaqku, nispa. Jeftey paykunawan riptinmi, runakuna churarqaku kamachiqkunapaq. Chaymi Tayta Diospa qayllanpi lliw rimasqankunata yapatawan Jeftey rimarqa Mizpa llaqtapi. Chaymantam Jeftey willakuqkunata kacharqa Amonpa mirayninkunapa reyninman kaynata nispa: Imanarqaykitaq ñuqaqa nacionniypa contranpi hamunaykipaq? Nispa. Chaymi Jefteypa kachasqankunata Amonpa mirayninkunapa reynin nirqa: Ñuqaykuqa qamkunawan peleaqmi hamuchkaniku. Israel casta runakunam Egipto nacionmanta lluqsimuspa Arnón mayumanta Jaboc mayukama hinaspa Jordan mayukama allpaykuta dueñochakururqaku. Chaynaqa kunanyá mana guerrallawan kutiykachipuwayku, nispa. Hinaptinmi Amón casta runakunapa reyninman Jefté huktawan willakuqkunata kacharqa. Hinaspam kaynata nichimurqa: Israel casta runakunaqa manam dueñochakurqakuchu Moab castakunapa allpantaqa nitaq Amonpa mirayninkunapa allpantapas. Egiptomanta Israel casta runakuna lluqsimuspaqa chunniqnintam hamurqaku Puka Lamar quchakama, hinaspam Cades llaqta lawman chayamurqaku. Hinaptinmi Israel castakuna kacharqa willakuqkunata Edom nacionpa reyninman: Allpayki ukuntayá pasarullasaqku, nispa. Ichaqa Edom nacionpa reyninmi mana munarqachu. Moab nacionpa reyninmanpas kacharqam, ichaqa paypas manataqmi munarqachu. Chayraykum Israel castamasiykuqa qiparqaku Cades llaqta lawllapi. Chaymantañataqmi chunniqninta hamuspanku Edom castakunapa hinaspa Moab castakunapa allpanta muyumurqaku. Moab casta runakunapa allpanqa intipa qispimunan lawminman chayaramuspankum Arnón mayupa chimpanpi samarurqaku. Manam pasarqakuchu Moab casta runakunapa linderuntaqa, Arnón mayu Moab nacionpa linderun kasqanrayku. Israel casta runakunam kacharqa willakuqkunata Hesbón llaqtapi gobiernaq Amón casta runakunapa reynin Sehonman: Allpayki ukuntayá pasarullasaqku mayman rinaykuman charunaykupaq, nispa. Chay rey Sehonmi ichaqa mana munarqachu Israel casta runakuna paypa allpan pasanankuta. Llapallan runankunata Jahaza llaqta lawpi huñuruspanmi Israel casta runakunapa contranpi pelearqa. Ichaqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diosmi rey Sehonta llapallan runankunatawan Israel castakunaman quykurqa, hinaptinmi paykunata wañurachispan dueñochakururqa chay nacionpi yachaq llapallan Amor casta runakunapa allpanta. Dueñochakururqakutaqmi Amor runakunapa llapallan allpantapas Arnon mayumanta Jaboc mayukama, chaynataq chunniqmanta Jordan mayukamapas. Chaynaqa Israelpa yupaychasqan Tayta Diospa quwasqankutachu munachkanki qichuruwaykuta? Chaytaqariki Tayta Diosmi Amor casta runakunamanta qichururqa. Quemos diosnikipa qususqaykitaqa manachum dueñochakuwaq? Chaynataqmi ñuqaykupas yupaychasqayku Tayta Diospa quwasqankutaqa dueñochakuniku. Moab nacionpa reynin Ziporpa churin Balacmantapas aswan allinpaqchu hapikunki? Payqa manam atipanakurqachu nitaq pelearqachu Israel casta runakunapa contranpiqa. Israel casta runakunaqa yaqa 300 watañam yachachkaniku Hesbón hinaspa Aroer llaqtakunapiqa, chaynataq llaqtachankunapipas, chaynataq Arnón mayupa patan llaqtakunapipas. Imanasqataq mana chay tiempopichu kutichikurqankichik? Ñuqaqa manam imanarqaykichu. Qamqariki mana allintam rurachkanki contraypi peleaspayki. Tayta Diosmi juezqa. Kunanqa paypuniyá juzgawasunchik, Israelpa mirayninkunatapas chaynataq Amonpa mirayninkunatapas, nispa. Amón casta runakunapa reyninqa manam kasu preciotapas churarqakuchu Jefteypa willachisqantaqa. Jefteypa prometikusqanmanta. Tayta Diospa Espiritun Jeftenta yanapaptinmi pasarqa Galaad hinaspa Manases lawninta. Pasarqataqmi Galaad lawpi Mizpa llaqtantapas. Mizpa llaqtamanñataqmi pasarqa Amonpa mirayninkunapa kasqanman. Jefteymi Tayta Diosman prometikurqa kaynata: Sichum Amonpa mirayninkunata makiyman churaykuptikiqa, vencesqaymanta kutimuptiy tupanaypaq wasiymanta lluqsimuqmi qampaq kanqa. Wañuchispaymi kañapusqayki, nispa. Amonpa mirayninkunapa contranpi Jeftey peleaq riptinmi Tayta Dios paypa makinman churaykurqa. 20 llaqtakunatam vencerurqa Aroer llaqtamanta Minit llaqtakama hinaspa Abel Keramín llaqtakama. Wañurachirqataqmi achkallaña runakunatapas. Chaynatam Amonpa mirayninkunata Israelpa mirayninkuna humillarachirqa. Mizpa llaqtapi wasinman Jeftey kutimuptinmi chullachalla kapuq warmi churin lluqsiramurqa. Payqa taytan chaskinanpaqmi lluqsimurqa tinyakunawan tusustin. Jefteypa huk churinqa manam karqachu. Chay churinta Jefté qawaykuspanmi pachankunata llikipakuspan kaynata nirqa: Ay churilláy, humillarachiwaspaykim hatun llakiman churaruwanki. Tayta Diosmanmi prometikurqani, chay prometikusqaytaqa cumplisaqchá, nispa. Chaymi churinñataq nirqa: Taytáy, sichu Tayta Diosman prometikuspaqa ñuqawanyá ruray prometikusqaykiman hina. Enemigoyki Amonpa mirayninkunataqariki Tayta Diospunim vengakurun. Ichaqa taytáy, suyaykuwayá iskay killata doncella masiykunawan urqukunaman rispay doncella kasqaymanta chaypi waqamunaypaq, nispa. Hinaptinmi taytanñataq nirqa: Riyá, nispa. Iskay killa suyaykuptinmi doncellamasinkunawan urqukunapi doncella kasqanmanta waqamurqa. Iskay killa pasaruptinmi taytanman kutimurqa, chaymi taytanñataq prometikusqanman hina paywan rurarqa. Chaynapim chay churinqa doncellalla wañururqa. Chaymantapuñam Israel nacionpi costumbreña karqa. Sipaskunam watan-watan riqku Galaad lawmanta Jefteypa warmi churinmanta tawa punchaw waqaq. 12 kaq capítulo. Efraín castamasinkunawan Jeftey peleasqanmanta. Efraín casta qarikunam huñunakuruspanku Zafón llaqta lawman Jordán mayuta chimparurqaku, hinaspam Jefteyta nirqaku: Amonpa mirayninkunapa contranpi peleaq richkaspaqa, imanasqataq mana qayamuwarqankikuchu qamkunawan rinaykupaq? Chaynaqa ñuqaykum wasikita qamtawan kuskata kañasaqku, nispa. Hinaptinmi Jefteyñataq nirqa: Ñuqam runaykunapiwan Amonpa mirayninkunawan hatun peleopi karqaniku, chaymi qamkunata qayamuchkaptiypas mana yanapawarqankikuchu. Mana yanapawasqaykikuta qawaspaymi vidayta peligroman churaspay Amonpa mirayninkunawan peleamurqani, hinaptinmi Tayta Dios makiyman churaykurqa. Chaynaqa, imanasqamá kunanqa hamuchkankichik ñuqapa contraypi peleanaykichikpaq? Nispa. Chaymi Galaad lawpi llapallan runakunata Jeftey huñuruspan pelearqa Efraín ayllu tropakunawan. Hinaptinmi Galaad lawmanta kaqkuna Efraín castakunata vencerurqaku. Efraín castakunam nirqaku: Yaw Galaad lawpi yachaqkuna, qamkunaqa Efraín ayllumanta hinaspa Manases ayllumanta lluptimuqkunam kankichik, nispa. Hinaptinmi Galaad lawmanta kaqkuna Jordán mayupa vadonkunata dueñochakururqaku Efraín castakuna mana chimpanankupaq. Efraín castamanta lluptiqkuna pasayta munaniku niptinkum, Galaad lawmanta kaqkunañataq tapurqaku: Efraín ayllumantachu kanki? Nispa. Manam niptinkuñataqmi niqku: Chaynaqa, Shibolet nispayá niychik. Hinaptinmi Sibolet nispa mana rimayta atiptinkuqa, hapiruspa Jordán mayupa vadonpi wañurachirqaku. Efraín ayllumanta kaqkunamá wañururqaku 42,000 runakuna. Jefteymi gobiernarqa Israel nacionpi 6 wata. Galaad lawmanta kaq Jeftey wañuruptinmi Galaadpa huknin kaq llaqtapi pamparurqaku. Kimsa jefekunapa gobiernasqanmanta. Jeftey wañuruptinmi Israel casta runakunata Belén llaqtamanta kaq Ibzan sutiyuq runa gobiernarqa. Paypam karqa 30 qari churinkunawan 30 warmi churinkuna. Llapallantam casarachirqa mana ayllunmanta kaqkunawan. Ibzanmi Israel nacionpi gobiernarqa 7 wata. Ibzan wañuruptinmi pamparurqaku Belén llaqtapi. Ibzanpa qipantam gobiernarqa Israel nacionpi Zabulón ayllumanta kaq Elón. Paymi Israel nacionpi gobiernarqa 10 wata. Zabulón ayllumanta kaq Elón wañuruptinmi pamparurqaku Zabulón ayllupa allpan Ajalón llaqtapi. Elonpa qipantam gobiernarqa Israel nacionpi Piratón lawmanta kaq Hilelelpa churin Abdón. Abdonpam kapurqa 40 churinkuna hinaspa 30 willkankuna. Paykunam sillakuqku 70 asnukunapi. Abdonmá Israel nacionpi gobiernarqa 8 wata. Piratón lawmanta kaq Helelpa churin Abdón wañuruptinmi pamparurqaku Piratón lawpi. Piratonqa karqa Amalec runakunapa urqunpim otaq Efraín ayllupa allpanpim. 13 kaq capítulo. Sansonpa nacesqanmanta. Israelpa mirayninkunam huktawan Diospa qayllanpi mana allinta rurarqaku. Hinaptinmi Filistea casta runakunaman Tayta Dios quykurqa 40 watapaq. Dan ayllumanta kaq Sora llaqtapim yacharqa huk qhari, paypa sutinmi karqa Manoa. Paypa warminñataqmi karqa mana wachakuq. Chay warmimanmi Tayta Diospa angelnin rikuriykuspan nirqa: Qamqa mana wachakuq kachkaspapas wiksayakuspaykim qhari wawata wachakunki. Chaynaqa amam tomankichu vinota, nitaq ima sinkachikuqtapas. Amataqmi mikunkichu mana mikuna kaqkunataqa. Wiksayakuspam wachakunki qhari wawata. Paypa chukchantaqa amam pipas rutunqachu. Payqa nacesqanmantapunim Diospaq rakisqa kanqa. Paymi qallarinqa Filistea casta runakunamanta Israel nacion librayta, nispa. Chay warmim qosanman hamuspan willarqa kaynata: Diosmanta kaq runam hamuwarqa. Rikchayninpas kasqa Diospa angelnin hina sinchi manchakuypaqmi. Manam tapurqanichu maymantam kasqanta. Manataqmi paypa sutintaqa willawarqachu. Paymi niwarqa: Wiksayakuspaykim qhari wawata wachakunki. Amam tomankichu vinota, nitaq ima sinkachikuqtapas. Amataqmi mikunkichu mana mikuna kaqkunataqa. Chay wawaqa nacesqanmantapunim wañukunan punchawkama Diospaq rakisqa kanqa, nispa. Chaymi Tayta Diosta Manoa mañakuspa nirqa: Señorlláy, mañakullayki, chay qampa kachamusqayki runayá ñuqaykunan kutimuchun. Hinaspayá yachachiwachunku nacemuq wawawan imam ruranaykuta, nispa. Manoapa mañakusqanta Dios uyariruptinmi Diospa angelnin huktawan chay warmiman kutimurqa. Campopi kachkaptin aswanqa qosan Manoaqa manam chaypichu karqa. Warmiñataqmi apurawllamanña kachaspan qosanman willamurqa: Qayninpa rikuriwaqniy runam huktawan rikuriykuwan, nispa. Chaymi Manoa warminwan rispa chay runapa kasqanman chayaruspan nirqa: Qamchu warmiywan rimaq runa kachkanki? Nispa. Payñataqmi nirqa: Arí, ñuqam kachkani, nispa. Manoam nirqa: Nisqaykikuna cumplikuptinqa, imaynataq chay wawataqa uywasaqku? Imatataq payqa ruranqa? Nispa. Chaymi Manoata Diospa angelnin nirqa: Warmikim kasukunqa ñuqapa llapa ima nisqaykunata. Amam imatapas uvasmanta kaqtaqa mikunqachu. Amataqmi vinotapas nitaq ima sinkachikuqtapas tomanqachu. Amataqmi mikunqachu mana mikuna kaqkunataqa. Kasukuchunyá lliw kamachisqaytaqa, nispa. Hinaptinmi Tayta Diospa angelninta Manoa nirqa: Ama hina kaspaykiyá suyaykuwayku huk cabrachata yanurapunaykukama, nispa. Tayta Diospa angelninñataqmi nirqa: Harkawaptikipas mikuynikitaqa manam mikusaqchu. Tayta Diospaq animalta kañapuyta munaspaqa paypaqyá kañaykapuy, nispa. Manoaqa manam yacharqachu Tayta Diospa angelnin kasqanta. Chayraykum Tayta Diospa angelninta nirqa: Sutikitayá willaykuwayku, niwasqaykiku cumplikuptin agradecekunaykupaq, nispa. Hinaptinmi Tayta Diospa angelninñataq nirqa: Imanasqataq sutiyta tapuwanki? Sutiyqa admirakuypaqmi, nispa. Hinaptinmi Manoa huk cabrachatawan kawsaykunamanta ofrendata apaspan rumipa hawanpi Tayta Diospaq kañarqa. Chaymi Manoa warminpiwan qawachkaptinku Tayta Diospa angelnin milagrota rurarqa. Altarmanta nina altoman linguaptinmi Tayta Diospa angelnin wicharirqa linguachkaq ninapi. Manoam warminpiwan chayta qawaspanku qonqoranpa pampaman kumuykurqaku. Tayta Diospa angelnin Manoamanpas chaynataq warminmanpas manaña huktawan rikuriptinmi Manoaqa yacharurqa Tayta Diospa angelnin kasqanta. Manoam nirqa warminta: Cheqaptapunim wañurusunchik Diosta rikusqanchikrayku, nispa. Hinaptinmi warminñataq nirqa: Sichu Tayta Dios wañunanchikta munaspanqa mana chaskiwachwanchu karqa ofrenda kañasqanchiktapas nitaq kawsaykunamanta ofrendatapas. Manataqchá tukuy kaykunatapas qawachiwachwanchu karqa, nitaqchá chaykunatapas willawachwanchu karqa, nispa. Chay warmi wachakuruspanmi chay wawanta suticharqa Sansonwan. Wawa wiñaptinmi Tayta Dios payta bendecerqa. Zora llaqtamanta Estaol llaqtaman riq ñanpi kaq Danpa campamentonpi Sansón kachkaptinmi Tayta Diospa Espiritun pay kallpanchayta qallarirqa.